Hai sahabat YouTube, jumpa lagi di channel saya. Kali ini saya akan berbagi informasi beberapa pantangan atau pemali yang tidak boleh dilanggar bagi suku Banjar Kalimantan. Mau tahu? Mari klik tombol subscribe, like, share agar saya terus memberikan ilmu yang mungkin bermanfaat bagi kita semua. Pamali dalam suku Banjar. Pamali Banjar yang dilengkapi dengan jalan keluar supaya yang melakukan pelanggaran atas suatu pamali Banjar tidak terkena akibat atau terkena hukuman atau takana pamalian. Sebagaimana yang diancamkan dalam pamali Banjar yang dilanggarnya itu. Satu, babinian batianan pamali bajajahit kaina halinan baranak. Supaya kada takana kapamalian, maka apa nang dijahitnya langsung ditapas. Artinya, wanita hamil terlarang menjahit karena hal itu berakibat yang bersangkutan akan mengalami kesulitan ketika melahirkan anak yang dikandungnya. Supaya terhindar dari akibat buruk, maka bersegeralah mencuci segala sesuatu yang dijahit tersebut. Kedua, babinian batianan pamali maandak wancuh di dalam panci nang batukup. Kaina halinan baranak. Supaya kada takana kapamalian, maka wancuh wan pancinya langsung dibasuh. Artinya, wanita hamil terlarang meletakkan sendok nasi di dalam panci yang tertutup, karena hal itu berakibat yang bersangkutan akan mengalami kesulitan dalam proses persalinannya nanti. Supaya terhindar dari akibat buruk, maka sendok nasi dan panci dimaksud harus segera dicuci. Ketiga, babinian batianan pamali malawat urang kematian kaina anaknya pucat kaya mayat. Supaya anak dalam tianan kada takana kapamalian, maka imbah bulik ka rumah langsung batampungas. Artinya, wanita hamil terlarang melayat ke tempat orang yang meninggal dunia, karena hal itu berakibat anaknya akan berwajah pucat seperti mayat. Supaya terhindar dari akibat buruk yang dimaksud, maka bersegeralah mencuci muka setelah pulang dari melayat orang meninggal dunia. Keempat, babinian batianan pamali malihat barang sesuatu nang kada baik, kaina anaknya kesindiran. Supaya kada takana kapamalian, maka hancapi sambat hisjubillah. Artinya, wanita yang sedang hamil terlarang melihat sesuatu yang tidak baik, karena hal itu akan berakibat buruk bagi anaknya yang masih berada di dalam kandungan. Supaya terhindar dari akibat buruk tersebut, maka segeralah ucapkan kata-kata hisjubillah, yang sama artinya dengan kata-kata amit-amit jabang bayi dalam bahasa Jawa. Lima, babinian batianan pamali malilatkan handuk atawa tapih ke galu kaina tali pusat anaknya talilit di jalan parut. Supaya kada takana kapamalian, maka handuk atawa tapih nang talanjur dililitkan di gulu itu langsung ditapas lalu dijemur. Artinya, wanita hamil terlarang melilitkan handuk atau sarung di leher, karena hal itu berakibat tali pusar anaknya akan terlilit selagi masih berada di dalam kandungan. Supaya terhindar dari akibat buruk, maka cucilah segera handuk atau sarung dimaksud dan langsung dijemur. Enam, babinian batianan pamali menguncup sumsum tulang sapi, kaina anaknya nang masih dalam tianan pacang dihisap buyu. Supaya kada takana kapamalian, maka hancapi sambat hisjubillah. Artinya, wanita yang sedang hamil terlarang menyedot sumsum tulang sapi, karena hal itu akan berakibat anaknya akan diisap makhluk gaib yang dalam bahasa Banjar disebut buyu. Supaya terhindar dari akibat buruk tersebut, maka segera ucapkanlah kata-kata hisjubillah. Tujuh, babinian batianan pamali manyubarang batang banyu kaina halinan baranak. Supaya kada takana kapamalian, maka hamburakan baras kuning di tangah batang bunyu. Artinya, wanita hamil terlarang menyeberangi sungai karena hal itu berakibat proses persalinannya akan banyak mengalami hambatan. Supaya tidak terkena akibat buruk dimaksud, maka taburkanlah beras kuning ketika perahu atau kapal yang ditumpangi berada di tengah sungai. Delapan, babinian imbah baranak pamali bajajahit kainanya matanya kabus. Supaya kada takana kapamalian, maka apa nang dijahitnya langsung ditapas. Artinya, seorang wanita yang baru saja melahirkan anak terlarang menjahit pakaian karena hal itu berakibat matanya akan menjadi rabun. Supaya terhindar dari akibat buruk, maka bersegeralah mencuci segala sesuatu yang dijahit tersebut. Sembilan, babinian imbah baranak pamali manampi baras kaina matanya bisa kabus. Supaya kada takana kapamalian, maka imbah manampi baras hancapi batampungas. Artinya, wanita yang baru saja melahirkan terlarang menampi beras karena hal itu berakibat matanya akan rabun. Supaya terkena akibat tersebut, maka setelah selesai menampi beras harus segera mencuci mukanya. 10. Kakanakan halus pamali dibawa masuk ke dalam hutan. Kaina kapidaraan marga dirawa urang halus. Supaya jangan takana kapamalian, andaki halalang di sasala talinganya. Artinya, anak kecil terlarang diajak masuk ke dalam hutan karena ia akan sakit demam panas akibat diganggu makhluk gaib. Supaya tidak terkena akibat buruk dimaksud, maka di sela-sela telinga anak yang bersangkutan dipasang rumput ilalang. 11. Kakanakan pamali bajalan parak kuburan kaina kapidaraan. Supaya kada takana kapamalian, lakasi ucapakan assalamualaikum. Artinya, anak kecil terlarang berjalan di dekat kuburan, karena hal itu akan berakibat yang bersangkutan akan jatuh sakit karena diganggu makhluk gaib. Supaya tidak terkena akibat buruknya, maka begitu memasuki area pekuburan, maka bersegeralah mengucapkan assalamualaikum. 12. Kakanakan pamali batiharap atawa batiharung kaina ditinggalakan kuitan mati. Supaya kada takana kapamalian, hancapi badiri sambil baucap, "Jauhakan bala kamatian uma kamatian abah." Artinya, anak-anak terlarang bertiarap karena hal itu berakibat orang tuanya akan segera meninggal dunia. Supaya tidak terkena akibat buruk tersebut, maka segeralah berdiri sambil mengucapakan kata-kata, "Jauhkan bala bencana berupa kematian orang tua." Pada masanya, pamali Banjar pernah menjadi semacam hukum sosial tak tertulis yang sangat disakralkan, sehingga setiap individu orang Banjar berusaha untuk tidak melakukan pelanggaran terhadapnya. Uniknya, meskipun tidak ada aparatur hukum yang bertugas sebagai penegaknya di lapangan, namun karena takut mengalami hal-hal yang tidak diinginkan, maka tak ada seorang pun yang berani melanggarnya. Namun, terlepas dari status masa kininya yang cuma sekedar ungkapan fiktif, pamali Banjar harus tetap dijaga agar jangan sampai punah. Sampai di sini dulu pertemuan kita kali ini. Semoga video ini bisa menambah ilmu pengetahuan dan mengenal budaya yang umum berlaku pada suatu daerah.